Нохчийн къоманна тӀебисинчу хиламаша вай хӀоранна а, жималлера а, къоналлера а, эр ду-кх вай, дӀадехира-кх ткъа-ткъа шераш. Цхьана муьрехь кхечанчул башха, политикаца бала а боцуш, са чу диллина литературехь болх беш вара-кх хьо. Хилларг хилла даьлла, хьо политике юкъаозавалар хьайн гӀалат хеций хьуна? Дахар хьайн юхалиста йиш хилча, айхьа хьалха бинчу хоршахь а ца беш некъ, кхечу хорш боккхур барий ахь, и маршо, къоман пачхьалкх боху сентименташ йита а йитина? Уггар хьалха суна хӀун билгалдаьккхина аьлча, со мел дукха 6 шо долуш волчу хенахь, тхан лулахь вехаш хилла волчу вай гергара а волуш, СаьӀди-КӀотарахь тайпана мулкъой а волуш, хьуркхой, мулкъошха, КӀади Асхьаб бохуш, цхьа къонах вара, Дала декъал войла иза. Иза обарг лелла вара Совет Ӏедалан бӀаьрхкешна дуьхьал. Доллучу дахарехь Казахстане вигна а вацара иза, Сталин валар бахьана долуш дийцина лаьцна волчу цӀа веана а вара иза. Со оцу жима волчу хенахь оцу Асхьаба шаьш 44-чу шарахь, февралехь, халкъ махках дохучу хенахь, шаьш цхьа тоба, цхьана меттехь лам чохь нисдор вара, цигахь ша тӀедаха йиш йоцуш, цара цигахь лелийна дерг дийцира суна. Цигахь 44-чу шарахь, цо дийцарца, кхин дош дерриг а гал ца даллал нийсдина, ца дуьйцу ас, чулацам буьйцу ас. Нах дӀабигначул тӀаьхьа, нах хьал кӀотаршкахь хилла цхьаццанхьа, кхечахь, юьрта чохь боцуш хилла. Зударий а, бераш а, баккхий нах а, баккхий боцурш иштта хӀора юьртахь а тӀевогӀий, хилларг хӀун ду а ца хууш, нислора бахара, масех стаг хуьлуш, наггахь иттех стаг хуьлуш. ТӀаккха цхьана дийнахь оцу юьртахь цара уьш эскар операци хьан тӀе а еана, и биссина болу нах цига хьалийцира бахара, шаьш хьоьжуш Ӏаш ду бахара, шайн дан цхьаъ хӀума дацара бахара, шаьш ши-кхо стаг вац бахара, шайга хӀума далур дацара. Геннара пурмала а хьоьжуш, тидам беш дара шаьш. ТӀаккха уьш схьагулбина, цара шайна ган а гуш, цхьана бер йисте хьа а бахкийна, герз диттина берриш байира бахара. Уьш байинчул тӀаьхьа шаьш тӀедаха йиш йоцуш, масех де делира бахара, уьш дӀа ца боьлхуш, эскар дукха дара бахара. Оцу хенахь акхадевлла лелаш, нах дӀабигначул тӀаьхьа, нохчий жӀаьлеш дара бахара. Цара дойуш, делахь дайаза уьш дац, лечкъаш, уьдаш, хьийзаш, мацалла а хьаьрдой, жӀаьлеш ду бахара. Оцу жӀаьлеша и декъий меттаза дохуш дуйла а гира шайна бахара, и жӀаьлеш оьхуш цу декъашна. Цул тӀаьхьа уьш дӀа а девлла, шаьш уьш дӀабохка тӀебахча, и нах Ӏохкуш бу бахара цо берриш байина. Цхьа зуда ю бахара, карахь бер долуш, мара доьллина. И зуда а цара йийнера бахара, и бер а цара дийнера бахара. Оцу жӀаьлеша и мел болчу нехан декъий меттаза даьхна бахара тӀекхуьйтуш, мацалла. И бер хьа а ца динера бахара. Со цу дийнахь дӀаволавелла ву, кхетий хьо, сан 6 шо долуш. ДӀаволавелла со. ТӀом а, сан къийсам а, со кош охьа чу виллалц соьца хир болуш бу. Цхьанна а хӀуманна мискъал зарратал шек вац со айса лелийначех, цу новкъахь лелийначех. Къоман маршо а, АллахӀ Дала хӀора а халкъана, ша кхоьллина долчу халкъана елла йолу цуьнан корта маршо а, цуьнан мехкан маршо а, иза уггаре а коьрта бакъо халкъан хилара а, и бакъо къийсаш чекхвалар. АллахӀ Дала ша кхоьллинийла а хууш, хьайба а доцуш, бежана а доцуш, дуьнен чу кхоьллина долчу адаман декхар хилар а, цу тӀехь айса лелийначох мискъала зарратал юха а боху ас, шек вац со, дохко а ца ваьлла со, ас олуш, оьзда ца хета а тарлохь, боху ас, дозалла а доккху ас. Иштта и некъ айса схьабарах а, тахана цунах дог диллина ца хиларх а. ХӀинца вай ден и лечу хенахь 53 шо дара, сан тахана 56 шо ду. Со уггар жимма долу бер дара. ТӀаккха ас хӀун боху хьуна аьлча, цхьа ког коша а левза Ӏаш ду вай. АллахӀ реза а воцуш, АллахӀ реза хирг хиларх хьо шек волуш, вай ма-диггаш дац, дуккха гӀалаташ хилла вай дахарехь. Царна-м вогу со, бакъдерг дийцича, цхьа а шеко йоцуш. Кхин со вогуш мискъал зарратал хӀума дац, сайн дахар, сайн кхолламах лаьцна дийцича. Таханлерчу дийнахь хилла дерш. Политик, элира ахь, политик. Со политик юкъе ваха а ца вахана. Со политик ван а вацара. Цкъа а хила а ца хилла. Поэт политик хир вац. Амма оцу къоман къийсам буй, сан халкъан къийсам. Йистах а ваьлла. Со модерн поэт вара. Хаза нехан санна дуьненан поэзиех, дуьнен чохь йолу хиламаш, тенденциш, истори, массо хӀума а девзаш. Дала делла и поэзи похӀма а долуш, жима стаг вара. Уьш сан дара аьлла, бакъо юй, и дерриг сайна хууш дерг хаа а хууш, сайна гуш дерг ган а гуш. Оццул инзаре йоккхачу харцонна, сайн ворхӀе да а вийна йолчу харцонна дуьхьал а ца лаьтташ, йистах а ваьлла. Со эстет ву, со аскет ву, суна цхьалла еза, суна ца деза хӀара кӀур аьлла, Ӏа сан бакъо яцара, хӀунда аьлча со нохчи а ву, со бусулба стаг а ву, со мискъал зарратал адамашна елла йолу оьздангаллин мехаллаш, уьш лоруш адам а ву. Цундела ас кхочушдина дерг, ас лелийна дерг сайн декхар ду-кх, сайга далуш дерг дина-кх ас. Амма цхьа хӀума ду ас дозалла дерг. Кху доккхачу дийнахь дуьне а цецӀакъ-дехкина лаьттина болчу нохчийн къонахашца хилла-кх со. Уьш беза а безна суна, уьш беза а беза суна. Кхана эхартахь АллахӀа сан заьӀапалле хьаьжна доцуш, сан сакхташка айпалле хьаьжна доцуш, цаьрца со гӀатторг хиларе сатуьйсу-кх ас. Царах дозалла а до. Цундела тахана уьш берриш эхарта дӀабахча, сан бӀаьрхьалха, цаьрца лела а лела, суна тахана со тӀулг ца хилча ца мега, лам ца хилча ца мега, суна совдан хьожа еза, ва сан юрт, ва сан кол аьлла. И деса къамел а дина, гӀазкхийн олалла къобал а дина охьахаа бакъо Дала суна елла яц-кх, цунах шек вац.